Pergantian pemain, nomor punggung 16 keluar, masuk nomor punggung.